William Wilson. Mis öelda sest? Mis öelda süümest karmist? Sest viirastusest minu teel. William Chamberlaini Ferronida. Las ma nimetan enda antud juhul William Wilsoniks. Ärgu rüvetagu praegu minu ees lebavat puhast lehte mu tõeline nimi. See on olnud juba liiga tihti kogu suguvõsa põlastuse, hirmu ja jälestuse objektiks. Kas pole nördinud tuuled kandnud selle ilget kuulsust kõige kaugematesse maakera nurkadesse? Oo, hüljatuist hüljatuim. Eks ole sa maailmale jäädavalt surnud. Tema austusele, lilledele, kuldsetele püüdlustele ning pilv, tihe, sünge ja ääretu. Eks ripu see igavesti sinu lootuste ja taeva vahel. Kui saaksin, ei annaks ma siin praegu aru oma viimastest aastatest, täis kirjeldamatut viletsust ja andestamatut roima. Selle ajajärgul, neil viimastel aastatel, tõstis minus äkki pead nurjatus, mille päritolu jälile saada ma nüüd püüangi. Inimesed muutuvad alatuks tavaliselt aegamisi. Minult langes kogu voorus ainsa hetkega nagu mantel. Võrdlemisi tühisest tõelusest astusin ma hiiglase sammul veel jõledamatesse roimadesse kui Elagabaalose patud. Milline juhus, milline sündmus siis selle pahe põhjuseks oli? Sellega kannatage seni, kuni ma jutujärjega nii kaugele jõuan. Surm läheneb ja tema eel käiv vari on mõjunud mahendavalt mu vaimule. Seda hämarat orgu läbides igatsen inimeste kaastunnet. Oleksin peaaegu öelnud haletsust. Meeleldi näeksin neid uskuvat, et olen teataval määral olnud inimlikule kontrollile allumatute asjaolude ori. Tahaksin, et nad keset seda eksimuste kõrbe otsiksid mu jutust minu jaoks mingi väikese fataalsuse oaasi. Tahaksin, et nad möönaksid, ja möönamast ei saa nad keelduda, et kui inimesi on varemaltki hullusti kiusatud, pole kedagi varem niimoodi kiusatud. Ega ole keegi kindlasti niimoodi langenud. Ja kas mitte seepärast pole keegi ka iialgi niimoodi kannatanud? Kas pole ma õigupoolest elanud mingis unenäos? Ja kas ei sure ma nüüd kõige jubedama ja salapärasema maise nägemuse ohvrina? Pärinen suguvõsast, kes oma kujutlusrikka ja kergesti süttiva temperamendi poolest
on alati silma paistnud ning juba varases lapse eas tõendasin, et olen pärinud perekonna iseloomu. Mida vanemaks ma sain, seda enam see süvenes, muutudes sõpradele mitmel põhjusel tõsise rahutuse allikaks, mulle endale aga lausa õnnetuseks. Läksin isekaks. Minust sai kõige meeletumate kapriiside ori ja kõige ohjeldamatumate kirgede ohver. Pehme loomuga ja samade kaasa sündinud nõrkuste kammitsais nagu minagi, ei suutnud vanemad suurt midagi teha, et pidurdada halbu kalduvusi, mille poolest ma silma paistsin. Mõned abitud ja väärad katsed lõppesid nendepoolse põhjaliku nurjumisega ja mõistagi minupoolse täieliku võiduga. Sest peale oli minu sõna majas seaduseks ning eas, mil enamik lapsi veel ema põllepaaltest kinni hoiab, olin mina jäetud omaenda tahte juhtida ning võisin, kuigi mitte just avalikult, nimetada end oma tegude peremeheks. Mu varasemad koolipõlve mälestused on seotud suure, lohmaka Elizabethi aegse majaga kuskil uttu mattunud Inglise külas, kus kasvas palju hiiglasuuri pahklikke puid ja kus kõik majad olid ülimalt vanad. See auväärne iidne asula oli tõepoolest mingi unenäoline vaimu vaigistav paik. Praegugi veel tunnen tema varjuliste puiesteede kosutavat jahedust. Hingan sisse tema tuhandete põõsaste meeldivat lõhna ning värisen taas kirjeldamatust rõõmust, kuuldes kirikukella sügavat kuminat, mis iga tund äkki ja mornilt lõhestab nikerdatud gootitorni und ümbritsevat hämarat vaikust. Võib-olla ei paku mulle enam miski nii suurt rõõmu kui pisikeste koolipõlvega seotud seikade meenutamine. Langenud viletsusse, paraku liigagi tõelisse viletsusse, nagu ma olen, andestatakse mulle, et otsin leevendust, kui tahes kerget ja ajutist, mõnest põgusast mälestuskillust. Need täiesti tühised ja koguni naeruväärsed seigad omandavad mu kujutluses erilise tähtsuse, kuna on seotud ajavahemikku ja paigaga, kus mind esimest korda püüti hoiatada saatuse eest, mis hiljem kogu mu elu täielikult varjutas. Lubage mul siis meenutada. Maja, nagu ütlesin, oli vana ja ebakorrapärase kujuga. Selle juurde kuuluvat avarat krunti ümbritses kõrge ja tugev, pealt mördi ja klaasikildude kihiga kaetud tellise müür. Tollest vanglat meenutavast kaitsevallist kaugemale ei tohtinud me minna. Selle taha saime vaadata ainult 3 korral nädalas. Üks kord iga laupäeva pärastlõunal, kui meil 2 abiõpetaja saatel lubati rivi korras teha lühike jalutuskäik lähedaste põldude vahel ja 2 korda pühapäeval,
kui meid samasuguses paraadmarsis viidi küla ainsasse kirikusse, hommikusele ja õhtusele jumalateenistusele. Meie kooli juhataja oli selle kiriku pastor. Millise sügava imestuse ja hämmeldusega jälgisin ma enda rõdupealsest kaugest pingist, kuidas ta pühalikult ja aeglasel sammul tõusis kantslisse. Kas võis see vaga ja lahke näoga auväärt mees nii siledas ja klerikaalselt voogavas talaaris, peas hoolikalt puuderdatud, jäik ja suur parukas? Kas võis see olla tema, kes hiljuti hapu näoga, ninatubaka värvi ametirõivais, joonlaud käes, täitis õppeasutuse drakoonilisi seadusi? Milline tohutu paradoks! Liiga koletu, et seda mõista. Rohmaka müüri ühes nurgas põrnitses veelgi rohmakam värav. See oli rauast polte täis tipitud ja ülaservast raudoradest sakiline. Millist sügavat aukartust ta sisendas. Teda avati üksnes eelpool nimetatud 3 iganädalase väljumise ja sisenemise korral. Neil puhkudel oli igada vägevate hingede kriuksatus, tulvil salapära, mille üle võis kaua tõsiselt mõtteid vahetada või veel tõsisemalt mõtiskleda. Kogu suur müüriga piiratud maa-ala oli oma kujult ebakorrapärane, mitme lahmaka sopiga. 3-4 suuremat soppi moodustasid mänguväljaku. See oli tasane ja kaetud peene kõva kruusaga. Mäletan hästi, et seal polnud ühtki puud, pinki ega muud selle taolist. Mõistagi asus see maja taga. Maja ees oli väike teedega palistatud iluplats, kus kasvasid pukspuud ja mõned põõsad, aga sellest pühast paigast tohtisime vaid haruharva läbi minna. Siis, kui esimest korda kooli tulime või sealt lõplikult lahkusime. Samuti ehk ka siis, kui isa, ema või mõni omastest oli meile järele tulnud ja me jõuludeks või suve vaheajaks rõõmsalt koduteele asusime. Maja ise aga, milline veider vana ehitis see oli, milline tõeline nõialoss minule. Ta käänulistel koridoridel ja arusaamatuten nurgatagustel polnud otsa ega äärt. Oli raske ükskõik millal täie kindlusega öelda, millisel ta 2 korrusest saab parajasti juhtusid viibima. Kindla peale võis igast toast igasse teise leida 3-4 astet, olgu alla või üles. Pealegi oli külgmisi tiibu nii arvutul, nii kujutlematul hulgal ja kõik nad niivõrd üksteisesse haardunud, et meie täpseimadki kujutlused kogu majast ei erinenud kuigi palju pildist, mis meil oli lõpmatusest. Selle 5 aasta jooksul, mis ma seal viibisin, ei osanud ma õieti iialgi öelda, kui kaugel asus parajasti pisike magamistuba, mida pidin jagama 20 teise õpilasega. Klassituba oli kõige suurem terves majas. Mulle tundus, et terves maailmas. See oli väga pikk, kitsas ja süngelt madal, teravate gooti akende ja tamme laega.
Ühes kauges ja hirmu sisendavas nurgas oli 4-kandiline eraldatud ruum, 8 või 10 jalga läbimõõt, mis tundide ajal oli meie printsipiaali, kõrgeaulise doktor Bransby sanktumiks. Tugeva ehitusega pühamul oli massiivne uks ja me kõik olnuks meeleldi valmis pigem hukkuma pen forte düür läbi, kui seda domiini äraolekul avama. Teistes nurkades oli 2 samasugust kongi, küll hoopis vähem austatud, aga ikkagi tublisti aukartust sisendavad. Üks neist oli klassikaliste ainete, teine inglise keele ja matemaatika abiõpetaja kantsel. Risti põiki laiali mööda tuba seisis arvutu hulk pinke ja laudu. Mustad, vanad, ajahambast näritud, üle kuhjatud, määrdunud, narmendavate lehtedega raamatuist ja nii täis täksitud küll nimede algustähti, küll täis pikki nimesid, igasugu veidraid figuure ja muid noanikerdusi, et olid täielikult kaotanud selle vähesegi esialgse vormi, mis neil ammu möödunud päevadel võis olla. Päratu veeämber seisis toa ühes ja rabavate mõõtmetega kell teises otsas. Selle auväärse akadeemia massiivsete müüride vahel veetsin ma, ilma et ma küll tüdimust või tülgastust oleksin tundnud, oma elu 3. luustrumi. Lapse elav kujutlus ei vaja juhtumuste rikast välismaailma, mis teda köidaks või lõbustaks. Ja poisikesele pakkus kooli näiliselt sünge monotoonsus rohkem intensiivseid elamusi, kui ma küpsemas eas suutsin ammutada luksusest või täismehena kuritegudest. Ometi pean arvama, et mu vaimu esimene arengufaas oli paljuski ebatavaline, koguni uutree. Väga varase nooruse sündmustest jääb inimestel küpsemas eas üldiselt harva eredaid muljeid. Kõik on tuhm, nõrk ja ebaühtlane mälestus. Trobikond taas mällu kerkivaid ähmaseid rõõme ja viirastuslikke valusid. Minu puhul see nii ei ole. Lapsepõlves pidin lausa mehe tarmukusega tundma seda, mis nüüd on vermitud mu mällu sama elavate, sama sügavate ja sama vastupidavate joontega nagu Kartaago medalite pääliskirjad. Kummatigi, kui vähe maailma arvates oli sealt mäletada. Hommikune äratus, õhtune magamaminek, pähe tuupimine, õppetükkide ülesütlemine, kindla vaheajaga korduvad poolpuhkepäevad, jalutuskäigud, mänguväljak oma tülide, meelelahutuste ja intriigidega. See kõik pidi ammu ununenud nõidusväel looma elamuste külluse, sündmusrikka maailma, täis eripalgelisi emotsioone, kirglikke ja vaimu erutavaid elamusi. Oh, le bonté, que ce siècle de fer. Tõtt öelda tegid mu tulisus, innukus ja ülbus minust peagi silmapaistva kuju kaasõpilaste hulgas,
ning andsid mulle pikapeale üha tugevama võimu kõigi üle, kes minust just palju vanemad polnud. Kõigi üle üheainsa erandiga. Selleks erandiks oli õpilane, kes, kuigi ta polnud mu sugulane, kandis sama ees- ja perekonnanime nagu minagi. Õieti pole selles midagi tähelepanuväärset, sest hoolimata mu suursugusest päritolust oli mu nimi üks neid igapäevaseid nimesid, mis iidsetest aegadest peale näib põlise õiguse põhjal olevat pööbli ühisvara. Käesolevas jutustuses olen ma seepärast nimetanud end William Wilsoniks. Tõelisele õige sarnane fiktiivne nimi. Kõigist neist, kes kooli žargooni järgi moodustasid meie kamba, julges mu nimekaim ainsana võistelda minuga koolitundides õppimises ning mänguväljakul spordis ja kaklustes, keelduda endast mõistetavalt uskumast minu väiteid ja allumast minu tahtele, koguni vahele segada igasugusele minu oma volitsemisele. Kui maailmas leidub ülimat ja piiramatut despotismi, siis on see isandliku vaimu poisipõlve despotism oma vähem teotahteliste kaaslaste üle. Wilsoni vastuhakk viis mu suurde kimbatusse. Seda enam, et hoolimata bravuurist, millega ma teiste ees nimme temasse ja ta pretensioonidesse suhtusin, tundsin salajas, et kardan teda ning olin paratamatult sunnitud tunnistama, et võrdsus, mille ta minuga nii kergesti säilitas, näitas õieti tema tegelikku üleolekut. Et mitte alla jääda, tuli mul seetõttu end pidevalt pingutada. Kummatigi ei tunnistanud seda üleolekut ega isegi seda võrdväärsust keegi peale minu enese. Mingi arusaamatu sõgeduse tõttu ei paistnud me kaaslased selle olemasolu isegi mitte kahtlustavat. Tema konkurents ja vastupanu, eriti aga ta jultunud ja kangekaelne vahelesegamine minu plaanidesse, oli pigem salajane kui väliselt rõhutatud. Tal näis puuduvat see auahnus, mis õhutas mind silma paistma. Samuti kirglik vaimujõud, mis seda võimaldas. Võis arvata, et tema rivaalsus oli tingitud üksnes tujukast soovist mu ettevõtmisi nurjata, mind üllatada või solvata. Kuigi oli hetki, mil ma täis imestust, alandust ja vimma paratamatult märkasin, et neid haavamisi, solvamisi ja vasturääkimisi sooritati mingi ülimalt kohatu ja kahtlemata ebatervitatava südamlikkusega. Võisin vaid kujutleda, et see iseäralik käitumine tulenes ülimast upsakusest, mis avaldus labase eestkoste ja kaitse kujul. Võib-olla selle viimati mainitud joone tõttu Wilsoni käitumises, samuti meie ühesuguste nimede ja pelga juhuse tõttu, et me ühel ja samal päeval kooli astusime, pääseski kooli vanemates klassides liikvele arvamus, et oleme vennad. Vanemad õpilased tavaliselt ei uuri ju kuigi täpselt noorematesse puutuvaid asjaolusid. Olen eelpool öelnud, või pidanuksin ütlema, et Wilson ei olnud kõige kaugemaski liinis seotud minu perekonnaga. Aga kahtlemata, kui me olnuksime vennad,
pidanuks me olema kaksikud, sest pärast doktor Bransby koolist lahkumist sain ma juhuslikult teada, et mu nimekaim oli sündinud 19. jaanuaril 1809. Ja see on mõneti tähelepanuväärne kokkusattumus, sest see päev on minu sünnipäev. Võib tunduda kummaline, et hoolimata ängistusest, mida põhjustas Wilsoni rivaalsus ja ta talumatult vastakas vaim, ei suutnud ma teda täielikult vihata. Muidugi läksime peaaegu iga päev riidu, kusjuures tal avalikult võidupalmi minule loovutades õnnestus mingil kombel mulle mõista anda, et tegelikult väärinuks seda tema. Aga teatav uhkuse tunne minu ja tõeline väärikus tema poolt hoidis meid kogu aeg nii-öelda diplomaatilises vahekorras. Sel ajal, kui me meelelaadis, oli mitmeid tugevaid vaimusuguluse märke, mis võinuks minus äratada tunnet, mida üksnes võib olla antud olukord takistas sõpruseks küpsemast. Tõepoolest on raske määratleda või isegi kirjeldada minu tegelikke tundeid tema vastu. Neis oli pisut pirtsakat vaenulikkust, mis polnud veel vihkamine, pisut lugupidamist, veel rohkem austust, palju hirmu ja äraarvamatul hulgal kohmetut uudishimu. Hingetundjale pole tarvis lisada, et olime Wilsoniga lahutamatud kaaslased. Kahtlemata pööras meie kummaline vahekord kõik mu rünnakud Wilsoni pihta ja neid oli palju, küll avalikke, küll varjatuid, nöökimiseks või vembu mängimiseks, pelga nalja näol valu tehes, kui et lasknuks neil tõsisemaks ja otsustavamaks vaenuks kasvada. Mu sedalaadi ettevõtmised polnud aga sugugi ühtviisi edukad, isegi kui plaanid olid teravmeelselt sepitsetud, sest mu nimekaimu iseloomus peitus palju seda tagasihoidlikku ja vaikset kangust, millel puudub igasugune Achilleuse kand ja mis seetõttu omaenda naljade teravust nautides ei lase iseennast välja naerda. Ma leidsin temas ainult ühe haavatava koha ja seda küllap mingist haigusest pärinevat omapära säästnuks iga minust vähem ummikusse aetud vastane. Mu rivaalil oli mingi näo või kurguelundite kahjustus, mis takistas tal häält üle tasase sosina tõstmast. Seda puudust ei jätnud ma ära kasutamata. Wilson tasus mitut moodi tagasi. Üks narrimise viis häiris mind aga eriti. Kuidas ta esimest korda üldse ära tabas, et nii tühine asi mind pahandab, see on mulle tänini mõistatuseks. Aga kord selle avastanud, hakkas ta mind pidevalt sellega ärritama. Olin alati tundnud vastumeelsust oma lihtlabase perekonna nime ja üpris tavalise, kui mitte lausa plebeiliku eesnime vastu. Need sõnad olid mürk mu kõrvadele. Ja kui mu saabumise päeval ka veel teine William Wilson kooli tuli, olin ma ta peale vihane, et ta seda nime kandis. Ja nimi ise oli mulle kahekordselt vastik, kuna seda kandis keegi võõras, kelle tõttu seda nüüd kahekordselt hakatakse kasutama, kes ise pidevalt mu lähedal hakkab viibima
ja keda kooli tavalises rutiinis paratamatult selle vastiku kokkusattumuse tõttu minuga segi hakatakse ajama. Iga asjaolu, mis kuidagi viitas sarnasusele, olgu moraalsele või füüsilisele, muu rivaali ja minu vahel, aina süvendas sel teel tekkinud pahameelt. Tollal polnud ma veel avastanud tähelepanu väärt fakti, et me olime ühevanused, aga ma nägin, et olime ühepikkused ning märkasin, et olime isegi välise kuju ja näo poolest erakordselt sarnased. Mulle tegi tuska ka kõrgemates klassides leviv kuuldus meie sugulusest. Ühesõnaga, miski ei suutnud mind tõsisemalt, sügavamalt häirida, kuigi ma seda piinliku hoolega varjasin, kui vihjed sarnasusele meie meelelaadis, välimuses või seisundis. Välja arvatud see suguluse asi ja mis Wilsonisse endasse puutus, polnudki mul aga õieti põhjust arvata, et meie sarnasus oleks olnud kõne all või et kaasõpilased seda üldse oleksid tähele pannud. Et tema seda igas suhtes ja sama teravalt märkas kui minagi, oli ilmne. Et ta aga niisuguses olukorras suutis avastada ärritamiseks nii tulusa pinna, see tuleb panna, nagu ma juba eelpool ütlesin, ta ebatavaliselt terase mõistuse arvele. Tema eesmärgiks oli viia mu matkimine nii kõnes kui liigutustes täiuseni ning ta mängis oma osa suurepäraselt. Mu riietust oli kerge jäljendada. Kõnnak ja üldine hoiak omandati raskusteta. Hoolimata eelmainitud füüsilisest puudusest õnnestus tal isegi mu häält matkida. Valjemat häält tõsta muidugi ei püütudki, aga tämber oli sama. Ja ta iseäralik sosin muutus mu hääle kajaks. Kui suuresti see oivaline portree, sest karikatuuriks ei saanud seda õieti nimetada, mind häiris, ei söanda ma nüüd öelda. Mind lohutas üksnes teadmine, et seda matkimist märkasin ilmselt mina üksi ja et mul tuli taluda ainult oma nimekaimu kõike teadvaid ja kummaliselt sarkastilisi naeratusi. Rahul, et oli äratanud mu rinnas soovitud tunde, näis ta salajas itsitavat oma torke üle ega hoolinud, nagu talle iseloomulik, avalikust heakskiidust, mida vaimukas nipp oleks kergesti esile kutsunud. See, et kool tõesti ta plaane läbi ei näinud, nende täide viimist ei märganud ja temaga kaasa ei irvitanud, jäi mõistatuseks, mis mitu kuud mind ärevil hoidis. Võib olla asjaolu, et ta matkimine alles järk-järgult üha täiuslikumaks muutus, ei lasknud seda nii kergesti märgata. Või veelgi tõenäolisem, et võlgnesin oma julgeoleku jäljendaja meisterlikkusele, kes põlates välist vormi, mis portrees on kõik, mida nürimeelsed suudavad näha, andis edasi vaid originaali vaimu, üksnes mulle vaatamiseks ja meele härmiks. Olen juba rohkem kui ühel korral rääkinud vastikult patroniseerivast hoiakust, mis ta minu suhtes võttis, ning sagedastest tüütutest sekkumistest minu asjadesse. Need sekkumised omandasid nõuande ebameeldiva iseloomu. Mitte avaliku, vaid vihjatud või mõista antud nõuande iseloomu. Võtsin nad vastikust tundega vastu ning see tunne aina kasvas, mida vanemaks ma sain. Aga täna, kus sellest on möödunud nii palju aastaid,
lubage mul olla ta vastu õiglane ja tunnistada, et ma ei suuda meenutada ühtki juhtumit, kus mu rivaali ettepanekud oleksid olnud ekslikud või rumalad, mis tema ebaküpse ea ja näilise kogenematuse juures olnuks loomulik. Et vähemalt ta kõlblustunne, kui mitte ta üldised vaimuanded ja ilmalik tarkus oli minu omast palju tugevam. Ja et ma võinuksin täna olla parem ja seega õnnelikum inimene, oleksin ma sagedamini kuulda võtnud nõuandeid, mis olid kätketud ta tähendusrikastesse sosinatesse, mida ma tollal nii südamest vihkasin ja nii kibedasti põlgasin. Niiviisi muutusin tema vastiku järelevalve all äärmiselt tõrksaks ega varjanudki enam, et minu meelest oli ta ülbus lausa talumatu. Ütlesin juba, et meie esimestel ühistel kooliaastatel võinuks minu tunded tema vastu kergesti sõpruseks kasvada. Aga kuigi ta viimastel koolis veedetud kuudel kahtlemata enam nii pealetükkivalt ei käitunud, võis minu suhtumist temasse siis juba võrrelda lausa vihkamisega. Ühel juhul arvatavasti märkas ta seda ning seejärel vältis või tegi näo, nagu väldiks mind. Umbes samal ajal, kui ma õieti mäletan, juhtus, et ma ühe ägeda sõneluse ajal, kui ta tavalisest vähem valvas oli ja oma loomusele võõra avameelsusega kõneles ja käitus, avastasin või arvasin avastavat ta hääletoonis, ilmes ja kogu olekus midagi, mis algul mind jahmatas, siis aga sügavasti huvitama hakkas, äratades hinges ähmaseid pilte varasest lapsepõlvest, ohjeldamatu segaste mälestuste tulva ajast, mil mälu ise polnud veel sündinudki. Ma ei oska paremini kirjeldada seda rusuvat tunnet, kui öelda, et suutsin suuri vaevu raputada endast arvamuse, nagu olnuks ma mingil väga ammusel ajal, kusagil lõputu kauges minevikus, tuttav minu ees seisva inimesega. Kummatigi see pettekujutlus tuhmus sama kiiresti, kui oli tekkinudki, ning ma mainin seda üldse vaid selleks, et piiritleda päeva, mil ma oma veidra nimekaimuga viimast korda kõnelesin. Päratul vanal majal oma lugematute soppidega oli mitu suurt omavahel ühendatud tuba, kus magas suurem osa õpilasi. Ometi oli seal, nagu on paratamatu nii plaanipäratu hoone puhul, palju pisikesi nurki ja orvi üht-teist põhiplaanist üle jäänut, mida doktor Bransby majanduslik leidlikkus oli magamistubadeks kohandanud. Kuigi neisse tillukestesse kambritesse mahtus elama vaid üks ainus inimene. Üks niisugune pisike tuba oli Wilsoni päralt. Ühel õhtul, kui mu 5. kooliaasta hakkas lõpule jõudma, kohe pärast eelnimetatud sõnelust, tõusin ma voodist, kui kõik olid unehõlma vajunud ja hiilisin, lamp käes, mööda kitsaid käänulisi koridore oma magamistoast oma võistleja magamistuppa. Olin juba tükk aega plaanitsenud mängida talle üht tigedat vempu, millega ma aga seni polnud toime tulnud.
Nüüd võtsin nõuks see plaan täide viia ning ta pidi tunda saama, kui suur on kurjus, mis mu hinge täidab. Jõudnud tema kambrini, läksin hääletult sisse, jättes lambi katte all ukse taha. Astusin sammu lähemale ning kuulatasin ta rahulikku hingamist. Veendunud, et ta magab, võtsin ukse tagant lambi ja lähenesin uuesti asemele. Voodit ümbritsesid tihedad kardinad, mis ma vastavalt oma plaanile aegamisi ja vaikselt kõrvale lükkasin, kuni heledad kiired magajat valgustasid. Minu pilk aga samal hetkel tema näole langes. Ma vaatasin ning otsekohe läbistas mu keha mingi kangestus, mingi jäine tunne. Mu rind kerkis, põlved tudisesid. Mind valdas ebamäärane, kuid talumatu hirm. Raskelt hingates lasksin lambi madalamale, veel lähemale ta näole. Kas siis niimoodi nägi välja William Wilson? Muidugi nägin, et see oli tema nägu. Ometi vappusin nagu palaviku hoos, kujutledes, et ei ole. Mis peitus neis näojoontes, et nad mind niiviisi segadusse viisid? Vahtisin ainiti sel ajal, kui mu peas üks seosetu mõte teist taga ajas. Mitte selline, kindlasti mitte selline, ei näinud ta välja oma ärkveloleku reibastel tundidel. Sama nimi, sama kehakuju, sama kooli saabumispäev. Ning siis see jonnakas ja mõttetu minu kõnnaku, hääle, mu harjumuste ja kogu mu oleku jäljendamine. Oli inimlikult üldse võimalik, et see, mida ma praegu nägin, oli üksnes selle harjumuseks saanud sarkastilise matkimise tulemus. Tulvil aukartust, hirmujudin hinge hiilimas, kustutasin lambi, väljusin vaikselt toast ja lahkusin jalamaid selle vana õppeasutuse seinte vahelt, et mitte iialgi enam sinna tagasi tulla.